Happy birthday, Alan! Happy birthday, Alan! Happy birthday, Alan! Thank you, Gid. I really appreciate you guys. Ay, bisan diri lang kita sa balay pero ang preparasyon bongga ha. Special thanks to my mama and papa! Abaw! You're welcome, anak. Para inatanan sa imo. Ay, oo gali. Feel free, everyone, ha? Madamo kami sang ginpreparar nga pagkaon para gid sa inyo. Yes, enjoy, guys! Ay, siguro na gali. Nga nga wala pa siya. Bestie ko! Ari ka na! You're late. Ari man niya, traffic abi eh. Hi tita, tito, good evening. Hello, good evening, Iha. Sige ha. Mabiyaan ano namin kamo. Ha? Ay, gali. This is my gift for you. Ha? Gift? Gaga! Sabi ko kung paray na kay mama. Ano na? Tanom lang. Hoy, are you joking? Hindi ko yung plantita. Gaga eh. Hindi niya tanom lang. Bonsai ni. Special bonsai. And that's my point. Hindi ka plantita pero from now on, gusto ko lang maglaila pa. Ginbakal ko bala ini sang mahal ha. Mahal pa sa kabuhi mo. Gani sige na, batuna na kaghalungi sang maayo ha. Insyande? Corina? Mayong katangura naman sa aton mga pinalanggang matag palamati. Isa naman kay istoryang aton ipabatising. Diri sa aton palatuntunan. Idong nga libro sa kasaysayan. Bonsai. Nan, diri ka dapit sa may bintana sa kwarto ko. Ay, kay Buisit, ginibala si Corina mo. Nga hindi pwede sagwa. Kay ahaw bonsai man lang ini. Maayo pa, patsyon ko na lang suga. Kag magtulog na. Total, naka-freshen up naman ako. Nari na. Ay, wala ko ganit na paandar ang lampshade. Kadulong nga daan. Ah! Ano ato? Dugulpi lang kami Wala naman. Oh, diri ayon sa may bonsai sa bintana. Ano bala ito man? Nga. Wala naman. Pabayda matulog na kuya. Good night, Ara. Good night, bonsai! Siguro may ideya naman kamo kung nga ginpatawag ko kamo tanan. Luyag ko nga ipahibalo sa inyo nga we have our new supervisor sa marketing department since ma-retire na si ma'am ninyo Aurora. Girl, bet ko ikaw. Duha man lang sa inyo ni Dayan ang deserving sa posisyon ngayon na eh. Gaga. No way. Hindi ako pagpaasa, agi. Alright. Kag ang nadesisyonan sang board, amo ang tao nga mapisan, maalam. Kag palangga katama ang iyang trabaho. No other than Miss Ara Patricio. Congratulations! What? Ako, boss? You heard it right, di ba la? So, congratulations, Ara. OMG! Ay! Saling ko naging gani eh. Congratulations, mega ko. Hala! Daw kaswerte sa imo these past few days, ha? Ano sikreto man, ha, Ara?
Halin sa na-approve ang visa mo. Tapos, ginregaluhan ka sa lakyan ng parents mo. Kag subong naman, promotion naman. Ay, wow ha. Ikaw na gidya, girl. Ikaw na gidya. Agi! Abi mo? Ikaw sigurong swerte sa akon ay. Man, sa mag-abot ka, sunod-sunod nga swerte ang nabatan ko. Hustugid si Corina. Dapat nga halungan ko ikaw. Hindi ka magkabalaka. Sumugod-subong. Ako na ang mangin amo mo, bonsai. Thank you, ha? Ikaw ang swerte sa kabuhi ko. Hindi. Ang bonsai. Gulpi lang nagsiga ka. Naghahapay ang dahon. Ha? Ha? Hindi! Amat-amat, nagalain ang... Ha? Naghimo nga babae! Sugod-subong. Mangin ka upod mo na ako. Ano ba lang? Ha? Hindi! Nagahambal ang bonsai! Ah! Hindi! Ma! Papa! Ara! Naano ka? Anong ginasinggit mo? Ma, tulukang bonsai. Gulpi lang nagsiga. Kag naghimo siya nga babae. Ano? Ay, Diyos mio nga bata ka. Ano ang ginapangwakal mo? Sabi, wala lang gid. Oho? Kanami balas ang bonsai nga ini nga ginregalo sa imo ni Corina. Wow! Kaya nga nga wala mo inigin pagwa diri sa kwarto mo. Ang kinahanglan sini, adlaw, kag fresh ka nga hangin. Hindi pagbukuta diri. Kay ano-ano ang ginapangwakal mo nga bata ka. Hay, ambot sa imo ara ah. Sabihin ako. Ano ang lugar ini? Sa pagkataong. Tuman kataong. Kag napuno sa mga tanong. Oh. Hindi. Bonsai. Katahom sa mga bonsai sa palibot. Pero paano ako nakalambot dire? Malipayan nga pag-abot diri sa amon palasyo. Ay! Sino ka? Ha? Ikaw? Ikaw ang masami ko makita sa damgo ko. Ho. Sa nasiling ko na. Mangin ka upod mo ako. Mangin swerte ang kabuhi mo. Inakon. At ipanon mo ako sang maayo. At ipana ako sang maayo. Ano? Anong buot mo si... Hindi. Amat-amat siya nga nagapalayo. Sa di ka ba kanto? Magbalik ka diri! Magbalik! Magbalik! Hindi. Damgo? Swerte ka gali sa akon ha. Pues, agad nga magdamo ang swerte sa kabuhi ko. Markuton ko ikaw. Utdon ko ang isa ka sa nga sini, dala ang ugat, kag isaylo sa lain nga masitera. Nan, ari. Nautod ko na, hastang gamot niya. Ay! Susa! Ay, buisit, nakibot ko. Saan mo lang nakapanawag ni? Kaaga pag ang isang banwa, may nakapanawag na. Hello? Hello, ma'am. Rescue team ini. Ikaw ba lang anak ni Mr. Lito kag Mrs. Annabel Patricio? Ako? Ano ba lang natabo? Na-aksidente ang mga ginikanan mo, ma'am. 50-50 ang kabuhi nila kag kinahanglan mo magdiretso sa ospital. Subong mismo. Ano?
natulugan gali ako diri sa atubang sanglungon ni mama kag papa. Tungod bala kay ginhilabdan ko ang bonsai. Kun nga nga natabuin eh. Nagdimalas ang kabuhi ko. Pero ano ang buot silingon sa babae nga to? Ano? Tugtog na lang diri mga pinalangga naton ng mga tagpalamati. Kabay nga nalingawag ka mo sa sugilanan naton siya. Tugtog naman sa liwat, diri sa aton palatuntunan. Idong nga libro sa kasaysayan, bonsai. Bukalo ginadulot sa inyo sa ngaremen Drama Center! Wow!